akan kembali 4 buta, modal potong 4 buta, Peki 2 buta, Gelut. BJP Yakaroi Tipra Motha Panera Masang Khaku Purbai Lamsawo. BJP Yakaroi Tipra Motha Panera Masang Khaku Purbai Lamsawo. Tahu orang nibo sini Tipra Motha ni regional committee song organize kaika joining program. Tini pui lawo sini media friends rono ang yasak sowo tebe sini nograi sini CM ni presence sini MDC kunui borong gunang Uma Songkor by sini Sodagar Koloi te sini senior leader Upendro Deborma borong ni presence so orang ni senior guardian leader rok ni buskango sini 59 families 59 voters 16 families tini sini bubagrani nahormung thansawo yapri ropaika borokno chung joto oroniwo bubagrani nahormung no hamjagui je phainai no chung yasak laika tini borok tini oroniwo senior leader BJP o hing tongnai borok porjonto tini phaika u elakani ingui senior leader ani takhuk bottomani ma phaika humale last 4.5 years so bo BJP soni samung naimani belaike sajagliya tomani amole je ronai homani thai kaisasanu rojaiya chini elakawo je hamkhrai khayani bata bobo khaiya tini chini bubagrani nahormungno naibui microscopic babe naibui borok nukha je bubagrana asol chini bangai savior jungno muthangnai chini jatino muthangnai bono wasowini tini bo dol tuibui 16 poribar 59 voters teibu phainai boni ungklogo borok naisingui tongu tini haini bangui sung borok no yasak sobo sini block ungui te Tipra Motha ni ungui BJP de go thong jang yang ngai ne ta Tipra Motha wo ha phai la ha bel chong yan ro phai na ti ni BJP ni Yakaroi ang mo ara go thong jang yang ngai ti ni oro chi ni Motha wo phai la ini jenis tamung dona belai ang hangza yang ngai ang Tipra Motha wo hangza gui ne ang ma phaija khata sejane Tipra Motha ni wa somung khene na hamung hasal kamang na hamung tongo hani bangai ang hangza la ha bi pina ekdum tamung samang hangza yang ngai ang kipilui Motha wo ma phaija khata sejane kok